Kuraje bahungu banje. Kuraje. Urabona ahantu hose hatemwe n'abaturage, imisozi yose mureba hakurya yabagamo Nyatura, FDLR. Murabona hirya no hino, ubu turi hafi kabisa na Warikare. Bitari hano turi hafi kugera. Buhoro ni nkahe? Kuhagera ni kilometero kimwe n'igice. Ndiyo. Ajwa mungu yabahazira. Turahazi hano Buhoro. Nganda ngo mbazi niko bwa mbere mbagaje. Mbagejejwe n'ingabo za ARC. Majeshi ya General Major Sultani Makenga Emmanuel. Komo ni cyo cyakureze sajwa mungu. Cyuya cyande nze ndi gutema kugira ngo mbone aho FDLR tazongera kwisha. Kuraje kabisa nabone mwe na Vitare. FDLR tazongera kwisha hano. Abasore bacu ndabona bagakoze shamba baritemye. Ibyo ni biti by'amavoka mureba. Niyo FDLR tazongera kubona ibwisho rwose. Kuraje kabisa. Merci. Okay. Santa. Umupanga. Kolonel Mapenzi hana muzaha anasema ile fasi yote nitakatakishe, zile matakataka zote ndazitosha, yazikuyeho rwose. Muri kureba bahungu bacu bari kurya imineke, bari kurya amatunda, bari kurya iki, amavoka ndi wareba. Iri ni ishyamba ry'inzitane. FDLR tuyikuyemo. FDLR inaenda. Abahungu bavuze ati mwebwe murase natwe duteme. Abahungu bitanze baravuga ati mwebwe murase. Badutoteje igihe kirekire. Ndabyo batakoze. Baviye ababyeyi bacu, baviye abashiki bacu. Ndabyo batakoze, ariko natwe tugezaho gukura amaboko mu mufuko. Tugakora. Tugafatanya n'ingabo zacu zikarasa natwe tugasafisha. Ngaba basore wa vijana hapa. Nakwambia hapa ni kivumbi na jasho. Nakwambia kweli hapa ni kivumbi na jasho. Ndababwiza ukuri, ibi ni ibyishimo byinshi ku bantu bari mu mahanga, ku bantu bari mu mbandenye z'isi, Nirebere ya mashamba ya FDLR yaragize iwabo, tuzikuyemo, tunazitosha kabisa. Hapa zinavuka mtoni wa vijana wanakata, wanasema hapa ndio kwenye zitoa zinazivichala. La. Furaha mingi. Inzina, amavoka, amatunda, sinzi n'ibindi byose harimo amatunda y'ubwoko bwose. Abahungu baravuze ati ingabo zirarasa natwe duteme. Ingabo zirarasa natwe dusafishe. Ndamugaryo bano bahungu bafite, ndababwiza ukuri, na nyie mujionea wa vijana, nyie muone wa vijana kabisa, muone wa vijana hawana muzaha. Nawaambia kweli, wa vijana hawana muzaha. Abahungu ndamugaryo murabyibonera. Hii kazi yenyewe wanafanya. Wanasema majeshi mupige FDLR na siye tukuye tukatakate. Mupige FDLR na siye tukatakate, asipate mahali ya kujivicha. Wa vijana masujaa. Hii kabisa, iki cyari cyitegererezo rero ku bandi basore bose no kutundi turere twose. Ahantu kareka mbabwiza ukuri, icyitegererezo ngiki mu turere twose nimufate icyitegererezo. Abasore bihura, abasore b'igitanda, abasore birowa, abasore bahe bose bavuze ati ntabwo FDLR bamwirukana ngo natwe tureke gutema ishyamba yabagamo. Abasore basaze baravuga ati
Koloneli Mapenzi atapiga adui na siye tupige hii pori. Wanasema Koloneli Mapenzi atapiga FDLR. Atapiga FDLR na siye tukatakate pori. Adui asipate mahali ya kujificha. Namugari ibyo mbabwira nukuri kandi namwe muri kubyibonera. Munaona hakuna mzao wa vijana ni masujaa sana. Hao wa vijana lazima kila mahali popote. Lazima kila mahali popote waige hao wa vijana wa Ihura, wa vijana wa Itanda, wa vijana wa Loa. Antuka bandu bose ni babigane. Muri abasore b'indashikirwa kandi ibyo muri gukora ni ibintu by'ingenzi. Abasore baritanze baravuga ati FDLR majeshi itayipiga natwe dutema ishyamba ntabwo izongera kubona aho yihisha. Urababona abo basore bafite morale bari kuvuga ati nubwo bwaba ryajoro twebwe turagakora kuko dutotejwe igihe kirekire. Abasore wanasema dutotejwe igihe kirekire. Aha niho FDLR na ndimendime babaga. Ndabyo batadukoreye imirima yacu nibo bayihinze. Twarahinze barasarura. Ndabyo batakoze bagiye ababyeyi bacu. Twishyuye rengera buzima, twishyuye sindi na takataka byose. Ariko abasore baravuze ati turahagurutse duhagurukane n'ingabo zacu. Turahagurutse duhagurukane n'ingabo zacu. Natwe dukora icyo dushoboye. Wa vijana wanasema na sisi majeshi itapiga na sisi tukatakate. Lazima tuwaoneshe nyayo. Tuwaoneshe nyayo ile fasi kwenye walikuwa na Kuraje kabisa. Abagabo banza ko FDLR bonaho yihisha. Niyo mpamvu mubona shamba bari maze baritema. Hano FDLR yabaga nje bicaro bya FDLR Nyatura SMC. Abaturage biyemeje ko gutema ishamba ngo babura aho bihisha. Twikaduye gatuma n'igihuru kajabura aho yihisha kabisa. Kuraje birakuba. Kuraje. Ndio. Kuraje bahungu banje. Kuraje. Urabona ahantu hose hatemwe n'abaturage, imisozi yose mureba hakurya yabagamo Nyatura FDLR. Murabona hirya no hino ubu turi hafi kabisa na Warikare. Bitari hano turi hafi kugera. Buhoro ni nkahe? Ndio. Ajwa Mungu yabahazira. Turahazi hano Buhoro. Nganda kumbazi niko bwa mbere bagejejwe n'ingabo za ARC. Majeshi ya General Major Sultani Makenga Emmanuel. Komo ni cyo cyakureze Sajwa Mungu. Cyo cyandenze ndi gutema kugira mbone aho FDLR tazongera kwihisha. Kuraje kabisa nabone umwe na Vitare. FDLR tazongera kwihisha. Abasore bacu ndabona bagakoze shamba baritemye. Ibyo ni biti by'amavoka mureba. Niyo FDLR tazongera kubona ibisho rwose. Kuraje kabisa. Merci. Okay. Santa. Koloneli Mapenzi hana muzaha. Anasema ile fasi yote nitakatakishe. Zile matakataka zote ndazitosha. Yazikuyeho rwose. Urukureba bahungu bacu bari kurya imineke, bari kurya amatunda, bari kurya iki? Amavoka ndi wareba. Iri ni ishyamba ry'inzitane. FDLR tuyikuyemo. FDLR inaenda. Abahungu bavuze ati mwebwe murase natwe duteme. Abahungu bitanze baravuga ati mwebwe murase. Badutoteje igihe kirekire. Ndabyo batakoze. Baviye ababyeyi bacu, baviye abashiki bacu. Ndabyo batakoze ariko natwe tugezaho gukura amaboko mu mufuko
tugezaho gukura amaboko mu mvuko tugakora, tugafatanya n'ingabo zacu zikarasa natwe tugasafisha, zikarasa natwe tugasafisha. Ngaba basore wa vijana hapa nakwambia hapa ni kivumbi na jasho, nakwambia kweli hapa ni kivumbi na jasho, hapa ni kivumbi na jasho. Ndababwiza ukuri, ibi ni ibyishimo byinshi, ibi ni ibyishimo byinshi ku bantu bari mu mahanga, ku bantu bari mu mbande enye z'isi, ku bantu bari mu mbande enye z'isi. Mwirebere ya mashamba ya FDLR yari yaragize iwabo, tuzikuyemo, tunazitosha kabisa. Hapa zinavuka mtoni wa vijana wanakata, wanasema hapa ndio kwenye zikwa zinajivicha. La furaha mingi, inzina, amavoka, amatunda, sinzi n'ibindi byose harimo ewane, amatunda y'ubwoko bwose. Abahungu baravuze ati ingabo zirarasa natwe duteme, ingabo zirarasa natwe dusafishe. Ndamugaryo bano bahungu bafite, ndababwiza ukuri, na nyie mujionea wa vijana, nyie muone wa vijana kabisa, muone wa vijana hawana muzaha. Nawaambia kweli, wa vijana hawana muzaha. Abahungu ndamugaryo, abahungu ndamugaryo murabyibonera. Hii kazi yenyewe wanafanya, wanasema majeshi mupige FDLR na siye tukuye tukatakate, mupige FDLR na siye tukatakate, asipate mahali ya kujivicha. Wa vijana masujaa, wa vijana masujaa. Hii kabisa, iki cyari cyitegererezo rero ku bandi basore bose no kutundi turere twose. Ahantu kareka mbabwiza ukuri, icyitegererezo ngiki mu turere twose, mu turere twose ni mufata icyitegererezo. Abasore, abasore bihura, abasore b'igitanda, abasore birowa, abasore bahe bose bavuze ati ntabwo FDLR bamwirukana ngo natwe tureke gutema ishyamba yabagamo. Abasore basaze baravuga ati Colonel Mapenzi atapiga adui na siye tupige hii pori. Wanasema Colonel Mapenzi atapiga FDLR, atapiga FDLR na siye tukatakate pori, adui asipate mahali ya kujivicha. Ndamugari ibyo mbabwira nukuri, kandi nangu muri kubyibonera. Munaona hakuna muzaa wa vijana, wa vijana ni masujaa sana. Hao wa vijana lazima kila mahali popote, lazima kila mahali popote waige hao wa vijana wa Ihura, wa vijana wa Itanda, wa vijana wa Loa. Antuka bandu bose ni babigane. Muri abasore b'indashyikirwa, kandi ibyo muri gukora ni ibintu by'ingenzi. Abasore baritanze baravuga ati FDLR majeshi itayipiga, natwe dutema ishyamba, ntabwo izongera kubona aho yihisha. Urababona abo basore bafite morale, bari kuvuga ati nubwo bwaba ryajoro twebwe turagakora kuko dutotejwe igihe kirekire. Abasore wanasema dutotejwe igihe kirekire, aha niho FDLR na ndimendime babaga. Ndabyo batadukoreye imirima yacu nibo bayihinze, twarahinze barasarura. Ndabyo batakoze baviye ababyeyi bacu, twishyuye renge ya buzima, twishyuye sindi na takataka byose. Ariko abasore baravuze ati turahagurutse duhagurukane n'ingabo zacu, turahagurutse duhagurukane n'ingabo zacu, natwe dukora icyo dushoboye. Wa vijana wanasema na sisi majeshi itapiga na sisi tukatakate, lazima tuwaoneshe nyayo.